Eis-Ministru Saúde Rui Maria de Araújo rekomenda ba médiku munisípiu Likisá atu lori veterana Margarida Gonçalves ba check-up iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Durante hala'o vizita domisiliáriu iha suku Fahilebu, postu administrativu Bazartete, munisípiu Likisá, Ministru Saúde Rui Maria de Araújo identifika veterana Margarida Gonçalves ho fitar iha isin no liman tanba hetan tiru husi forsa invazaun Indonézia iha tinan 1982 no iha tinan 1991. Rui Maria de Araújo rekomenda ba médiku, liuliu ekipa programa saúde na família iha munisípiu refere, atu transporta veterana ne'e ba konsulta iha Hospital Nasionál Guido Valadares, hodi hasoru direta ho doutór espesialista sira. Ao mesmo tempo, mós ita aproveita atu integra programa saúde na família ho atensaun eskluziva ne'ebé presiza halo ba kombatentes libertasaun nasionál ne'ebé iha dedikasaun eskluziva 8 anos to'o 24 anos. Iha suku ida-ne'e, iha sira lubuk boot ida, ohin ita aproveita mós vizita ida rua, hodi nune'e médiku ne'ebé kolokadu iha suku ida-ne'e bele depois kontinua halo servisu ida-ne'e ba oin. Fó atensaun ida eskluziva ba veteranu sira tuir lei haruka. I, por ezemplu, ohin sira ne'ebé ita hetan iha ne'e, iha balu ke iha duni asesu ba kuidadus de saúde, balu ne'ebé la iha durante ida-ne'e. Entaun, ita rekomenda para depois haruka ba Hospital Nasionál Guido Valadares, klínika espesífika ida ba atensaun eskluziva ba veteranu sira, bele halo depois avaliasaun mais detallada, hodi nune'e halo akompañamentu ba oin. Rui Maria de Araújo hato'o rekomendasaun ne'e tanba Estadu iha devér atu fó atensaun eskluziva ba kombatentes libertasaun nasionál Timor-Leste ne'ebé dedika vida tomak ba prosesu libertasaun nasionál. Ministériu Saúde implementa atensaun eskluziva ne'e bazeia ba Lei Kombatentes Libertasaun Nasionál katak kombatentes libertasaun nasionál tinan 8 ba leten ho sira-nia família tenke hetan atensaun eskluziva. Almeida dos Santos, Lamberto da Silva, GMN. Asosiasaun Feto Munisípiu Dili fahe